Hmaisabik ah caan ṭha caan sunglawi kan petu kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Tuchun Bawipa thangṭhat awkah rak rami zumtu nu le pa u le nau hna nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe cio hna seh law ti kha pakhatnak ah chim ta ka duh i tuchun hi Pathian bia ruahṭi hna seh law tiah kan duhmi cu kan rak tar ciang bantukin nitin Pathian biak nun ti hi hon chim duhmi kan hun ruah te dingmi si lai. Sile Bible cam hmun khat ah kan rel ṭi hna lai i hihi kan rel ṭi dingmi si lai i zaangfahnak tein rel ṭi hna sih. Ka Pathian le ka Siangpahrang, na lianngannak cu ka thanh lai i nangmah cu a zungzal in kan lawmh lai. Nifa tein kan thangṭhat lai i a zungzal in kan lawmh lai. A pahnihnak kan rel rih lai. Cucaah Pathian cu thangṭhat zungzal ko sih. Cun thangṭhatnak cu Jesuh min kan kai i kan phuan kha a si i cucu Jesuh thawngin Pathian sinah kan pekchanhmi kan raithawinak a si. Pakhat le pakhat i bawmh le pakhat le pakhat cung i ṭhatnak tuah kha philh hlah u. Hihi Pathian lung a tongmi raithawinak a si. Cathiang kan relmi Bawipa nih thang thluachuahnak kan pek piak ko seh. Pakhatnak bik ah hon chim ka hon duhmi cu hi si. Minung hi an chim tikah minung paohpaoh hi vai ah Pathian hme tete ka ti lai maw? Pathian kan rak nei cio. Biaknak timi biaknak hi rak neih cio a si. Ruangah dah cu pawl biaknak cu kan rak neih, siasal biaknak te hna a rak chuah ti le cu bantuk i biaknak kan rak neih ti ahcun a ruang a rak um cio i cu a ruang tampi lakah cun kan zoh tikah thluachuah hmuh duh te hna, cakhawh cun himnak duh te hna, ṭihphannak te hna, cun te le fa neihnak te hna ti bantuk a phunphun thil tampi ruangah hin Pathian hi rak kawl cio i rak biak cio a si. Cucu Babylon chan kan zoh tik zongah kan hmuh i Greek uknak tang kan zoh tik zongah kan hmuh i Rom uknak tang kan zoh tik zongah kan hmuh i pakhat hnu pakhat a ra thluahmah i kan pi le kan pu chan kha zoh u law thingkuapi lo kuapi maw ti bantuk ah lo an rak thlawh zongah raithawinak an rak tuah tawn i takhan kan rak ngeih tawnmi a si. Bible ca kan zoh tik zongah cucu kan hmuh khawhmi lawng te si. Baal biaknak te hna kan timi zong fa a hring khotu ti bantuk sawkhawh cun zeidah kan hmuh khawh kha Egypt chan lio zongah zeidah kan hmuh ti si ahcun nika uktu, thlapa uktu, cu Pathian kha Pathian ti kha kan hmuh i kan Bible ca tampi kan hmuh khawh i Pathian kan rak kawl ning, Bawipa kan rak biak ning, Pathian kan rak biak kan rak ti ning ah hin minung kip nih hin cu bantuk ruahchannak phun zakip cun Pathian an rak bia cio i an rak kun cio i ṭih ruangah maw dantat ruangah maw kan thah la ti ruangah maw ralte duh ruangah maw phunphun in Pathian hi biak minung a rak kal ning kha tawite pakhatnak bik ah chim ta ka duh mi si. Nihin i kan nih Khrihfa mi hna Pathian kan biak ning kong ah hin Pathian kan biaknak kong ah hin pathum in a lang tiah an ti. Pakhatnak Pathian biaknak kong ah cun zei si kan ti si worship timi biaknak kan timi worship timi cu a biafang a rat ning tlang cu zei si ti si ahcun word timi le ship timi biafang ai fonhmi a si e an ti. Worth timi cu ai tlak, a ṭaing ko, a phu ko timi khi a sullam cu si. Cucaah worship timi Pathian biak kan timi a sullam cu hla va sak sawsawh khi si loin Pathian biak ti sullam cu sertu Pathian, lianngan bik Pathian, zeizong vialte a uktu Pathian, ka nunnak nih, ka sining dihlak nih hi pa hi cu biak awk ka biak awk dingah ai tlak i ka zeizong vialte ka pumpuluk ka sining vialte a sinah ka ka hon pek ding hi ai tlak ti hi mah khi hong biak khi a hong si. Phundang kan chim si ahcun cu kan hon biakmi pa nih cun a zeizong vialte a kan uk dihmi khi biak timi a sullam a si e an ti. Cu biak kan timi ahcun biak kan biaknak kan langhternak khi thil pathum in a lang. A pakhatnak cu zei si kan ti si ahcun dispositional expression tiah an kawh i cucu chunglei a si. Pathian kan biak tikah kan biak ning a langh ning pathum a um. Pakhatnak cu zei si dispositional expression timi cu kan chunglei nunnak in kan hon ṭihzah, kan hon upat, a nawl kan ngai, a mithmai kan zoh i chunglei nunnak i hon ṭihzah hon biakmi khi a si ti si. Kha cucaah Pathian biak kan ti tikah a leng lawng si lo si dispositional expression ahcun na chunglei hrimhrim ah hin a hong chuakmi ṭihzah upatnak le lianngannak thangṭhatnak vialte kha chunglei i a hong langmi biaknak kha a si. A pahnihnak cu physical expression ti si a leng i a hong langmi biaknak a si. Lenglangmi biaknak cu biakam hlun ah tampi nan hmuh. Khup an i bil ti tan na lenglangmi si aw. Khup an i bil ti te hna. An kut an thlir ti te hna. Rawl an ul ti te hna. Te kha bantuk pawl kha leng i a hong luangmi, a hong langmi physical expression tiah kan kawhmi biakning an lu an khun ti te hna kha pakhat le pakhat an kut an i hnam ti te hna kha kha pawl vialte kan hmuh khoi kan hmuh. Solomon nih Jerusalem temple a luh lio kha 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 an tuah cu. Keimah zong hi Muslim biaknak ah ka hmuh bal. Turkey kan kal lio ah Muslim pawl an temple ah kan lut i mah kha kha kan luh lio zong ka hmuh hna i ah Muslim biak ning cu van zoh ah khan lung he a hmui tuk. Anmah bantuk si lo. Kannih cu phone hna kan dek pah phunphun he kan i chawn kan i ruah pah phunphun kan um la zei nih mam bia. Saya he bia ka chim sia cu ngakchia pakhat zong an um lo i upa lawng te thil rang pipi kan i hruk i an khup an i bel i hiti hin Bible he an i tlaih an um tu ning zoh ah hin ah Bawipa lunghmui lo awk ṭha lo ti awk tluk te khin um. Ka hei langhtermi cu Judah pawl zong kha kha lenglei physical expression Bawipa an biak ning kha a langh ning pahnihnak a si. Pathumnak cu liturgical expression tiah an kawh i cucu zulhmi langhternak ni le caan thawhṭhan ni, Palm Sunday ti bantuk, Epiphany ti bantuk, Christmas, Pentecost ni, Thiang Thlarau, cu ni kha ni ti pawl i Judah mi pawl i ni thiang ni sunglawi an neihmi vialte kong kha a si. Kha kha cucaah Pathian an biak tikah chunglei, lenglei, cun mibu community in an langhtermi biak ning kha tlawmpal te pathumnak kan fian dingah chim ta ka duh. Sile chungah van lut colh si law Bible ca kan zoh tikah zeidah kan hmuh khawh ti si David Peterson timi pa nih hin Engaging with God timi a cauk a ṭial a ṭha ngaingaimi a si i mah hi an Biblical Theology of Worship timi cauk caṭialtu pa minthang ngaingai a si. Mah hi pa nih ca a ṭialmi cu tihin a si. Biakam hlun i Pathian biak timi cu hi si ti kha kan lai nan fian ding ah biapi tuk. Biakam hlun i Pathian biak timi cu zeidah si ti si ahcun a lenglei a si ti. A lenglei hi biapi an si pakhatnak cu zei si? Raithawinak. Raithawinak te hna Pathian sin i thawinak an tuahmi vialte sacrificial pawl kha. Cun a pahnihnak ah puai. Bawipa sinah lanhtak puai cu puai kha puai an timi an tuahmi vialte puai vialte hna kha. Cu dih hnu ahcun zeidah si rih kan ti si ahcun tlangbawi rianṭuannak. Tlangbawi nih rai an thawi tikah pulpit cungah biakinn chung i pumhnak an hman ning kha vialte a lenglangmi pawl kha. Cun zei si an thil an thuam. Pathian biak an rat tikah thil thuam thiang te, dawh te, Sabbath ni an i tim cia i thil ṭha bik, a thianghlim bik mi, ai dawh bik mi, khupbil te hna, hong kut thir te hna, bawh te hna, kha bantuk i a langmi vialte kha Biakam Hlun ah cun zeiti biapi bik ah an rak chiahmi a si ee. Mah cucu Pathian biaknak cu voi 50 le voi ruk hi Biakam Hlun ah a um i te. Sihmanhsehlaw Biakam Thar ah Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi Biakam Thar i Pathian biak timi cu a ti a lenglei a si ti lo a ti zeiti a chunglei hi a si cang ee ti. Chunglei a si cang i Pathian biaknak kan timi hi chunglei tu na ai thawk cangmi chunglei tu na si i Pathian biaknak i a muru bik cu Jesuh Khrih a si ti. Pathian biak timi cu Jesuh Khrih bak kha a center a si i ti. Cun Jesuh Khrih in a zumtu nangmah le keimah kha kan si i a chunglei tu kha a si cang te. A lungput, a thinlung, a nunnak tu kha Pathian biaknak taktak i a kalmi cu a si. Mah cucu voi 200 hrawng hi voi 200 hrawng hi Biakam Thar ah a langhter i Biakam Hlun cu zeiti Biakam Thar tlamtlintertu a si. Biakam Hlun cu biaknak thlapale lawng a si. Biakam Thar i biaknak taktak kan timi cu Biakam Thar a si ti kha hi caṭialtu pa nih a kan cawnpiakmi a si. Cucaah biaknak timi kan chim le cangka in Pathian biak ti kan chim le cangka hin a. A lang ko mi zei dah si ti si ahcun Biakam hlun Pathian biaknak cu a leng he focus an tuah i Biakam thar Pathian biaknak cu Jesuh Khrih in chunglei biaknak hi Pathian nih a kan timhpiakmi a si ti hi langhter ka duh. Palinak ah van chim ta ka duhmi cu cuti si ah Pathian biaknak kan timi biaknak Pathian biak kan timi hi pahnih in kan ṭhen khawh. Pakhatnak i kan ṭhenmi cu zei a si? Zei si? Corporate worship ti an ko. Corporate worship timi cu Latin biafang corpus timi biafang na rai body tinak si pum tinak si. A sullam cu nihin i zumtu nangmah le keimah hi ti ko u. Hika i Khrih ah unau vialte nangmah le keimah Jesuh Khrih pumpak a zum ciomi kan si. Pumpak a zum ciomi Jesuh Khrih a pum khat kan si caah kan dihlak tein kan rak ra i nazi 12 ah hmun khat te kan rak ra i hmun khat te Pathian kan thangṭhat i Pathian kan bia i cucu zei a si? Corporate worship tiah an kawh. A bu in Pathian biaknak tiah an kawhmi si. Mah cucu a bu i Pathian biaknak cu a biapi maw? A biapi tuk te. Biakam hlun ah hin Israel mi hna hi Khrihfabu hmanthlak an si. Cu hna Khrihfabu Israel mi pawl cu a bu tein an i tong i Bawipa an thangṭhat i rai an thawi i an bia i rawl an ul i a phunphun kha an tuah i cucu Biakam hlun ah kan hmuh. Biakam thar kan zoh tik zongah lamkaltu hna kan zoh tikah lamkaltu 242 a Bible cang ti ṭhial ka rel ti lai lo. Hi zeidah kan hmuh? Zumtu mi hna kha an i tong lengmang a ti. An i tong lengmang zei tuah ti? Thla an cam ṭi ti. Cukhaw zeidah an si? Pathian bia an i ruah ṭi, Pathian bia an ngai ṭi, Pathian thawngṭha an i chim ṭi ti. Cu dih hnu zeidah an tuah ti sen fellowship nak an tuah ṭi ti. Rawl an ei ṭi ti. Zei si? Jesuh Khrih tehte an si i Pathian rian, a mission rian an ṭuan ṭi ti kha Biakam Thar lamkaltu kan zoh tik zongah tampi kan hmuh khawh mi si. Cucaah Pathian biak timi ah hin corporate worship hi tel lo ngah lo si. Cucaah zumtu tampi a cheukhat pawl cu biakinn phak hi a hau lem lo timi tampi a ruatmi kan um i online ka ngai ko timi zong tampi nan um kan um i a phunphun a ruatmi tampi kan um i sihmanhsehlaw kan theih dingmi cu a si thlu lo. A ngaingai takte ti lo ahcun Hebrew zong nih a kan cawnpiakmi cu zeiti kha micheu nih cun pumhnak cu ngol lengmang hmanh hna sehlaw kannih cu i forh chin lengmang ko hna a si. Cucaah zumtu mi hmunkhat i kan i pumhṭi, thla kan camṭi, Pathian bia kan i hrawmṭi, hmunkhat i caan kan hmanṭi mi hi Pathian biak timi ah hin corporate worship tiah an kawh i amaru a herh taktak mi Pathian rianṭuannak tette khanṭinak le Pathian sunparnak caah a biapi tukmi a si ti kha langhter ta pakhatnak ah chim ta ka duh. Hi zawn hi John MacArthur nih hin a chimmi cawnpiaknak a tuahmi ka ngai ka lung a tling ngai. Corporate worship timi a bu i Bawipa thangṭhatnak program ah hin hi Pathian biaknak hi a thattu thil pahnih a um a ti. Pathian biaknak a thattu thil pahnih um i a pakhatnak cu man centeredness a ti. Minung kha amru ah chiah, minung kha biapi ah chiah a si ti. Hmunkhat i Bawipa thangṭhatnak kan neih tikah hin voi tampi cu minung kha pakhatnak ah kan chiah a ti. Minung kha biapi ah kan i chiah, minung kan i cawisang, minung kan i thangṭhat, minung kan i upat, minung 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 hi biapi ah kan chiah a ti. Cu ve bantukin mipi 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 nanmah kha biapi ah chiah a si ti. Mipi nih an uar lo, mipi nih an duh lo, mipi nih an rem lo, mipi nih an cohlang lo, mipi nih an uar lo, mipi nih ti peng kha si. Pathian nih a duh maw? Bawipa lung a lawmhter maw? Bawipa nih sunparnak a co maw? Bawipa zeidah Bawipa nih zeitindah a ruah timi Pathian kha center chiah dingmi ah khan minung bak khi center ah kan i chia. Cucaah caan kan hman tik zongah minung duh deuh ding in program kan hmang. Minung uar deuh ning in, zapi uar ning in, zapi nih nan duh ning in, thawngṭha chim zongah zapi nan duh ning in, thawngṭha chim caan zongah nanmah duh ning ṭhiamṭhiam in, nazi cu zat theng kha zat theng ti a si le mipi nih kan duhnak rumro kha minung center ah kan i chiah i Pathian kha biapi ah kan chiah ti lo caah hin kan worship nih hin i corporate worship hmunkhat i kan i pumhnak evangelical church pawl kan thih cu amah ruang cu man centralness ruang a si ti hi hi kan pa a simi John MacArthur nih a chimmi a si. A pahnihnak a chimmi cu pragmatism tiah a ti. Pragmatism timi a sullam cu zeidah a si? Minung nih hin biapi taktak ah an rak ruahmi le kan i pumhnak ah biapi an ruah ṭheumi cu zeidah a si ti si ahcun Program le caan kan hmannak pawl vialte le kan i tahnak zong hin number in kan i tah ti cu nai sia he lian chimmi te kha si. Minung kan tam, kan tlawm, kan ṭhang tiin kan i tah i kan thawhlawm a tlawm a tam. Cukhawt ai pummi kan tlawm kan tam. Kan i pumhnak kan song a ṭha, kan music a ṭha, kan lighting a ṭha. Tuzingka kan program kan nak caan hmannak cu caan hman kan thiam. Kan hla sakmi zong a ṭha. Ti bantuk a program le kha hrawng hrang ah kan biapi tuk in kan buai i kha kha biapi ah kan chiah caah hin corporate worship hi a thihnak a si ti. Cucaah a bu i Bawipa thangṭhatnak ah hin kan damnak hnga ding caah a biapimi cu Pathian hi center ah kan chiah i zeitindah kan tuah timi nak nak a biapi deuhmi cu kan tuahmi program cio nih hin Khrih hi sunparnak a pe maw? Thiang Thlarau hi a lawmhter maw? Bawipa i lawm maw ti hi a biapi a si worship ah ti kha pakhatnak zawn i corporate worship kong a chim kho. A pahnihnak i tuchun i biapi deuh i ruahṭi dingah ka van chimmi cu hihi a si. Personal worship tiah kan kawh. Personal worship tiah kan kawh. Pumpak le Pathian biaknak si. A pakhatnak zei si ti kha a bu in Bawipa biakṭin biaknak a si. A pahnihnak zei si pumpak in Pathian kan biaknak a si. U le nau hna, Pathian biaknak he pahnih a kalṭi zungzal. A bu i na ṭhawn ngang zongah pumpak Pathian biaknak in na der a si ahcun Pathian biaknak a tling kho lo. Cucaah cun Pathian biak kan timi pahnih na kal. Voi tampi cu zei ti kha theologian pawl nih an chimmi cu biaknak taktak cu thluachuah an in pek hnga dih bak khan ai thawk ti si. Pathian biak timi hi 2 hours lo cu. Pathian biak timi hi zarhpini na rak rat i na rak i pummi na ngaih i na chuahmi khi Pathian biak a si lo. Corporate worship si hmun khat i kan rak ri Bawipa kan thangṭhat ṭi caan kan hman ṭi Pathian sunlawihnak kan pek a rian kan ṭuannak khi si. A ngaingai tak tein Pathian biak timi cu 24 hours si. Pathian biak timi cu nazi 24 chung biak a si. Pathian biak kan timi cu nangmah personal le Pathian naa pehtlaihnak na biaknak kha si. Cucu kan thleidan thiam ding ah hin van langhter ta ka duh si. Pakhatnak ah Pathian private worship asiloah personal worship ti an kawi. Pumpak in Pathian na biaknak kong hi chim ka duh. A pakhatnak cu Pathian biak kan timi ah zei si kan ti si ahcun Pathian biak taktak timi cu Pathian nih nangmah na nunnak uk kha a si u le nau. Mi tampi nih Jesuh Khrih cu zeiti khamhtu ah kan duh dih ti. Khamhnak thawng chim cu a nuam tuk cu. Kanmah cio zong kan chim ah kan i nuam tuk cu. Na sualnak Bawipa nih an ngaihthiam, Bawipa dawtnak a ngan tuk timi Pathian dawtnak le lianngannak le vel le ṭhatnak vialte chim cu a nuam tuk. A chimtu ca zong ah a nuam. A ngaitu ca zong ah a nuam. Sihmanhsehlaw Pathian nih khamtu timi Savior timi le mi khamtu timi le Pathian cu ka bawi a si timi a kal ṭimi an si. Phanet bantuk a si an ti. Phanet khi kehlei um khi mu, orlei um khi aw. Kehlei phanet lawng ah ai tu ai kal kho lo. Kehlei he orlei he a pahnih tein a kal ṭi tikah phanet zei a si tuah khat timi pakhat ah a cang. Cu ve bantuk in Jesuh Khrih cu ka khamtu tiang lawng co i uktu kha cohlan lo a ngah lo. Pathian biak timi cu Jesuh Khrih Pathian nih tunai ka chim cangmi kha worthy tiah ka timi Pathian cu zeizong vialte kan hi upat awk tlak biak awk tlak a si i amah hi ka nunnak in zeizong vialte ka tlai seh timi kha a si. Cucaah Pathian biak timi cu Jesuh Khrih Pathian kha na nunnak uktu na bawi pakhat na ser ding kha Bible ca nih a kan cawnpiakmi a si. U le nau hna ka rel hmanh lai mu. Bible ca pakhatnak Luke khi zeicahtiah nannih nih Bawipa Bawipa nan ka ti len ko i asinain ka chimmi hna cu nan tuah ṭung lo a ti. Nanmah pawl nih hin cun zarhpini han cun nan i lai hrawng nan thawk hrawng ahcun Hallelujah Bawipa nan ti nan au lengmang nain sihmanhsehlaw Bawipa nan ti ko nain ka chimmi nan tuah ṭung lo nan nunnak ah uktu ka si lo ti nan ka bia taktak lo ti. Nan ka lawng nih nan ka biak a ti. Pahnihnak Roma ngan pahra pakua. Nan ka in Jesuh cu Bawipa a si tiah nan ti i amah cu Pathian i mithi hna sinah a thawhter tiah nan lung in nan zumh ahcun khamh nan si lai. Ngaingai tak te ti ahcun zumhnak tiang lawng si loin nan ka hrimhrim lordship timi Jesuh Khrih cu ka khamtu le ka Bawipa a si tiah na nunnak i uktu ah na hon cohlan ah hin khamh nan si a ti. Philippi ngan pahnih pakua hlei khat ah zeiti kha hi ruangah hin cunglei sannak bik hmun ah khin Pathian nih a cawi min vialte lakah cungnung bik sinak kha a pek. Jesuh min upatnak caah sermi vialte vancung ummi si hna seh vawlei vawlei tang i ummi vialte si hna seh an khup an i bil lai i Jesuh Khrih cu zeiti bawi bik a si ti an ti lai. Cucaah Pathian biak kan timi cu cu si. Cucaah ka te langhter ta ka duhmi cu na nunnak hi Pathian nih a uk maw ti chim ka duhmi si. U le nau hna, na thluak na khuaruahnak kha Bawipa nih uk maw? Seven highly effective people timi Stephen Veipa nih a ṭialmi ka uar ngaimi cu kan thluak nih hin dawh kan ziaza vialte a control cu ti. Cucaah na thluak hi Pathian nih a uk maw ti si. Na khuaruahnak hrimhrim hi Bawipa nih a uk maw ti hi si. Na lungput zong hi Bawipa nih a uk maw ti khi si. Na ka zong hi Bawipa nih uk maw ti hi si. Na kut zong hi Bawipa nih uk maw ti si. Na lungthin put hrimhrim na ziaza he Bawipa nih uk maw ti khi chim duhmi cu a si. U le nau hna, mi tampi cu mu kan ka zong hi Bawipa nih uk lem lo cu. Kan ka chuak paoh kan au ko cu. Kai a ṭha le ṭha lo zong kan tuak lo. Kanmah kan diriam phot ah kan duh paoh kan kai bia chim zong hi a poi ah kan chia lo. Mi ngaihchiater, mi lungfahter, mi ṭahter, mi ca harnak a chuahtertu mi zong pakhat a poi ah kan chia lo. Kan social media cung zong ahohmanh nih kan uk lo. Kan kutdong zong ahohmanh nih uk lo. Cucaah worship timi taktak cu personal worship timi cu hon rat i thawhlawm va thawh i thla va cam i lawi khi a si lo. A tangmi na nun dihlak chungah kha na biakmi na rat hnawhmi pa nih khan na thluak he uk maw, na lungthin put hna he a te uk maw, bia na chim lai hna an te ei bawipa hna ka tla la lo ti hna na ruat bal maw, na khuakhannak na rianṭuannak ah hin teh cu nih cun uk maw, cu pa nih aan uk ṭung lo a si ahcun na ka nih bawipa na ti ko lai nain na nunnak tak tak nih cun bawipa a bia lo tinak kha lang. Cucu tuni caan ah kanmah cio zong keimah zong ka si ko lai, nangmah zong na si ve sual ko lai. Kan nunnak a biapimi Bible nih uk tiah a kan cawnpiakmi, Pathian biak tiah a kan cawnpiakmi cu amah nih kan zeizong vialte uk khi a si ti hi hon chim ta pakhatnak ka duhmi si. A pahnihnak cu worship kan timi cu obedience a nawl ngaih si ee ti. Pahnihnak cu pumpak i Pathian biak kan timi cu zeidah si ti si ahcun Bawipa nawl zulh le Bawipa bia ngaih hi a si ee. Kha Amos ngan panga 21 24 ah nan puai hna cu ka huat hna i zei ah ka rel hna lo. Nan sunhsakmi nan puai hna cu ka duh hna lo. Nan nih raithawinak nan ka pekmi zong ka duh lo. Nan thawhlawm hna nan ka pekmi zong ka cohlang hna lai lo. Raithawinak ca i nan hmanmi saṭil zong ka cohlang duh hna lai lo. Nan hla aw zong hi ka theihter sawh hlah u. Nan thonglawi zong hi ka theihter sawh hlah u. Nan worship zong ka duh lo. Nan khuairem le nan hlasak zong ka duh lo. Nan music zong ka duh lo. A nan thawhlawm zong ka duh lo i saṭil vialte Bawipa caan nan ti nan putmi zong pakhat hmanh ka duh lo. Kan cohlang hna lo ti. Zeiruang dah kan cohlang hna lo? Khur o corporate worship timi a bu i thangṭhatnak ahcun nan ra le a lenglei cun zoh duh ngai le ṭha ngai nan ra ko nain nan chungah pei nuhmei neknak um kha, santlai lomi te zomhtaihnak um kha, ngakṭah si buangro pawl hna nih sawhnak um kha, nan lakah hin pei he i thleidannak le i neknak i nihsawhnak um le nan nih miphun nan nih miphun ti i zomhtaihnak um kha, Gentile mi um kha, cu e kha um nan lakah corruption rawhnak phun zakip lawng te um i nan lungthin cu zeiti thlan khur bantuk a si. Ahohmanh nih sifak santlai lo nuhmei a nehsawhmi cu zeiti a sertu a nehsawh a si. Cucaah cun dinnak biading hna kha, dinnak tu hna kha tiva bantuk luang u cucu zeiti true worship tiah ka timi Pathian biak cu a si. Isaiah 11, Isaiah 1 11 17. Pathian nih nan ka pek lengmangmi thawinak vialte hi a duh ko hna tiah maw nan ka ruah ti. Nan hei ka pek lengmangmi thawinak a duh ngai ko tiah kan mang nan ka ruah. Khangh thawinak caah atu nan khanghmi le nan saṭil ṭha bikbik nan thaumi hna kha ka za diam cang. Nan cawtum hna le nan tuu hna le nan meh hna thi nih hin a nor in a ka nor cang. Keimah biak awk in nan rat tikah hi hi vialte hin nan tuah lai tiah aho nih dah an ti hna? Ka biakinn chungah hin tur cawl len u tiah aho nih dah an fial hna? Man ngei lo nan ka pekchanhmi thil hi ka duh ti hna lo. Nan ka pekchanhmi rimhmui vialte zong ka luak an chuak. Nan thlathar puai le nan sabbath te hna, nan biaknak pumhnak te hna hi a ing in ka ing kho ti lo. Nan sualnak nih a thurhter dih cang hna. Nan thlathar puai hna le nan ni thiang hna cu ka huat in ka huat hna. Ka caah phorh ka zuam ti lo i zeiti thilrit an si. Kha thlacam in nan kut nan thliar tik zongah kan zoh duh hna lai lo a ti. Zeizat tam hmanh in thla hi va cam lengmang hmanh u law kan ngaihpiak hna lai lo a ti. Zeicahtiah nan kut ah thisen aa nih. Thiang tein i kholh u, nan tuah lengmang mi ka hmuh tikah ṭhatlonak ngol u. Ṭhatlonak cu tuah ti hlah u law a dingmi thil tu kha cawng cang u law dinnak tuah kha zuam u law cucu mi nih an serhsatmi hna zeiti bawmh le ngakṭah hna chanh le nuhmei hna ṭanpi kha a si. Voi tampi kan i palh sual lo dingah ka ruahmi cu lengkaw pray i kan tuahmi biaknak hi Pathian nih a cohlan bik tiah kan ruah lo ding ka duh. Pumhnak i kan tuah thla kan camṭimi hi a ṭha tuk nain kha tiang lawng kha Bawipa nih worship tiah chiahmi si lo. Worship tiah biaknak i rak chiahmi cu hmun khat i thla kan va cam pek ah kan vai pum ah zei bantuk kan va tuah hmanh ah nangmah pumpak i Pathian na rak pehtlaihnak na rak biaknak te kha ai tlai chihmi a si. Ṭhen awk a ṭha lomi a si. Cucaah Bible ca nih a kan cawnpiak Micah ngan paruk a hme paruk zongah a kan cawnpiak. Bawipa kha fuh tikah zeidah ka put lai? Cungsang ah a ummi Pathian hmai zeitindah ka kun lai? Khanghthawinak kum khat a timi cawfa hna maw amah cu ka fuh lai a ti. Cun a dang ah tin an halmi hna cu ding tein thil tein zaangfahnak ngeih le Pathian hmai ah zeiti toidor tein khuasak hi Bawipa nih a duh deuhmi a si. Bawipa hmai in nan rak rat tikah zeidah ka pek lai? Bawipa hmai ka rat tikah zeidah kai put lai? Bawipa hmai ka rat tikah zeidah kaa hruk lai? Bawipa hmai ah zeiti dah ka ṭhut ka dir lai ti biapi ngai na ruahmi nak nak hin a biapi deuhmi cu Bawipa nih zeiti toidor tein um u cucu ka duh deuhmi biaknak a si. Salm chung zongah kan hmuh. Salm 51 le 67 ah David nih a chimmi kong kan hmuh khawh. Zeiti kha raithawinak hi na duhmi an si lo a ti. Rak si hna sehlaw cu ka rak in pek ko hnga. Na lawmhmi cu khanghthawinak zong kha a si lo. Raithawinak cu teidornak lungthin hi a si maw Bawipa? Teidornak lungthin le nawl ngaimi lungthin hi na hlaw lo. Pathian nih hin Saul sin zongah a timi cu zei a si kha raithawinak nakin tukawng ṭhaṭha nakin Bawipa nih zeiti a nawl ngeih hi pei a cohlanmi biaknak cu a si cu. Cucaah a pahnihnak i nan sin i kan sin i ruah ṭi hna sih thazaang la si ti ka duhmi cu Pathian nih hin a duhmi biaknak taktak cu nifatin na nunnak i amah nawl ngeih hi amah hnuzulh i Bawipa bia nawl ngeih hi amah biak cu a si. Tuak hmanh u, lenglang cu Farasi mi kan tluk ṭung hnga lo. Farasi mi thla an cam maw? Cam tuk te. Audah Farasi thla cam lo te kho lai. Cam tuk hme te. Thawhlawm an pe lo ti ho nih ti khawl an pe hme te. An i pum ma pum tuk hme te. Zeitluk in dah rual u le thla an cam le Pathian le an i pek khan an hngalh dih. Sihmanhsehlaw ka thi duhmi cu khakha har lo ka ti hrimhrim lo. Sihmanhsehlaw a hong i pehtlai simi cu nangmah personal pumpak in Bawipa na biaknak kha Bawipa nih a biapi tuk ah a chiah cu. Nangmah pumpak in Pathian na biaknak kha a um lo i corporate worship tiang lawng i zarhpini le nithum ni zan tiang hrawnghrang lawng i sangpum le ministry pum tiang lawng i Bawipa a biami na si sual ka si sual ahcun Bawipa na bia taktak lo na ka lawng nih a biakmi si ti kha Nanmah pawl nih hin cun nan ka cu nan ka upat tuk eh asinain nan nunnak nih nan ka upat lo ka nawl nan ngai lo ti hi Pathian bia nih a kan cawnpiakmi a si. Kha pathumnak a kal ko si lo. A pathumnak cu worship honors reverend tiah worship timi khi puluk pan hna calo zei bantuk na hme hmanh ah hi biafang hi a chuak peng la. Zeicahtiah worship timi Pathian biak timi cu zei si? Upat a si. Upat ṭihzah a si. Samuel a ngan kawtkhat a ngan pahnih 30. Cucaah Bawipa nih Israel mi hna nih na chung le hna le na pa chung le hna cu zungzal in ka hmai ah an lut an chuak lai tiah ka rak ti taktak. Sihmanhsehlaw atu cu Bawipa nih hitin a thanh. Asinain sai ti lai lo. Zeicahtiah aa ka upatmi cu ka upat hna lai i aa ka zawmhtaihmi cu zei ah ka rel hna lai lo. Eli tlangbawi pa hi kum 90 reng lo Pathian rian ṭuantu a salpa a si. A fapa le pahnih zong hi a pa rian ṭuantu an si. A pa rian ṭuan a bawmtu hna an si. Ni fatin te Pathian rian an ṭuan, rai an thawi, an cawl, an cang peng ko nain an nunnak ah respect, honor, reverence um lo. An nunnak ah Bawipa ṭihzah upatnak um lo caah Bawipa nih a hlan ahcun na tefa hi ka biakinn chungah raithawitu ding tlangbawi ah tiah ai thim in si nain a si ṭhan lai lo ti. Nangmah in na te na fa na chungkhur khar vialte ahohmanh ka biakinn chungah ka rian an ṭuan kho ti lai lo. Nangmah lawng sila na tefa tiang in kan block dih cikcek na rian kan ṭuan kho ti lo. Zeicahtiah upatnak pei a um lo hi a ti. Bawipa upat timi cu zeitin si? Na hmuh lomi cu zeitin dah na upat khawh lai? Si lo maw? U le nau hna, mit hmuh na nu le na pa hmanh na upat khawh lo ahcun Bawipa ka upat na tim cu lih a si a ti. Jeim nih na u na nau hmanh na dawt khawh ṭung lo ahcun Pathian ka dawt na tim cu lih a si a ti. Hi hna pa farual a fale pawl nih Eli fale nih Bawipa an upat lonak kha zeitindah an langhter? Biakinn chung i a ṭuanmi nu pawl kha an ihpi hna. Anmah nih cun minung sinah kan tuah an ti nain aho sinah dah an tuah? Pathian sinah an tuahmi si. Aaron le Moses a farnu le Aaron nih amah lawng hi ma Bawipa mi hman kanmah cio zong Pathian mi hman kan si cio an ti i an duhduh in bia an chim i an cawl tikah Pathian nih zeiti nan ka upat lo ti zeicahtiah ka salpa Moses ka thim i zei nan rel lo ti an cungah harnak a tlung. U le nau na chim ka duhmi cu mu Pathian hi kan ka nih cun a upat peng ko. Ahohmanh hi Pathian hi kan ka in biachia kha kan chimmi cu um lai lo tiah ka ruah ko cu. Nan si cio ko lai. Asinain kan rak theih dingmi pakhat cu na ka nih Pathian a upat lio ah na ke na or i na minung hawi sinah upatnak a um khawh lo sual ahcun cucu Bawipa nih aw ka dua na ka lawng nih hi a au le na nun nih cun na ka upat lo hi ti a timi kha a khat. Cucaah Pathian biak timi hi upat dawk rak si. Cucaah keimah telin rianṭuantu vialte, Khrihfabu vialte, Bawipa caan commitment, Pathian rian ah commitment kan nei i kan i pumpi tuk tawn nan re a thei tuk. Sihmanhsehlaw nan re a theih tuk lio caan zong ah hin kan i ralrin ding te a si seh tiah ka duh ngaimi cu member thawk in hruaitu keimah thawk in kan nunnak nih hin upat ṭihzahnak Bawipa kan pek lo sual a poi tuk la. I peknak, i pumpeknak commitment hi a sang bikmi a si lo. Korin kuat khat dal hei thum na pum hi khangh thawi tiang hmanh in i pe law dawtnak na ngeih lo ahcun ti zero. Na ngeihmi vialte hi pe hmanh na pum hmanh hi Pathian ca i khang cukmak hmanh law a sang bik ah na ruah lai si lo. Dawtnak na ngeih lo ahcun pakpalawng a si. Bawipa ca zeizat tangka na pek zongah khan Pathian hi a mong a buai lo cu. Anan nih te kan nih te pawl hlasakmi kan aw te hna cu Pathian in a ngai huam ni amam la lo a chiat that ti hin cun sak la maw zapi zara cu caan ka langhtermi cu Bawipa nih a ngaih huammi hi na aw si lo cu. Bawipa nih a ngaih huammi hi a zoh huammi hi na thawhlawm a mawngh khi si lo cu. Khrihfa upa hna le pastor te hna nih cun a tlang nawn hna nan va thawh ahcun kan i nuam ngai ko men la kan Khrihfabu ca ṭha tuk la kan ti nain Pathian nih hin a mawngh khi a zohmi si lem lo. A zohmi cu petu na thinlung te kha su. Hlasatu na thinlung te kha su. U le nau hna a rianṭuantu nan thinlung kan thinlung te kha si cu. Respect nak um maw? Upatnak um maw? Cucu biakinn chung ca lawng si lo cu. 24 hour na nunnak ah cucu a um maw? Cucu pei Bawipa nih worship, personal worship tiah a kan ti piak mi si. Kha a tanglei Bible caang zong khi khi vialte khan si dih. Cucaah Pathian bia kan timi cu amah ṭihzah le upat hi a biapi tukmi si. Ti hi a pathumnak i chim ta ka duh. A palinak a chim ka duhmi cu Pathian bia kan timi cu hi he hi he hin aa lo ti. This is the cross symbolic of worship ti an kawh e. Pathian bia kan timi cu vailam tahtung bak si. Tunai i ka relmi ka ṭhek kha ka chim cang lai mu. Tunai i ka relmi Salm 145 kha caang khatnak na rel a si a tanglei vialte kha va zoh law zei si Salm caṭialtu pa nih Pathian sunparnak a peknak lawng te si. Na tuahmi khuaruahhar, na lianngannak, na ṭhatnak, na ṭhawnnak kan chim lai, kan phuan lai, kan aupi lai, kan aupi lai, kan phuan lai, kan thangṭhat lai timi sunparnak a peknak lawng te kha Salm number 145 pakhatnak na rel a si a tanglei vialte thangṭhatnak lawng te si. Cucaah worship timi cu hipi bupi si loin nangmah pumpak nih nifatin na nunnak ah Bawipa hi zeitluk in dah na thangṭhat ti si. Zarhpini pumh lawng hi Pathian thangṭhat si seh law zarhpini ai pum kho ve lomi rianṭuanmi Bawipa an thangṭhat lo maw? Pathian an bia lo tinak ma si si hlah. Cuti ti tikah corporate worship a biapi lo maw tinak si lo sela a biapi tuk ve. Ka chim duhmi cu hi si. Worship timi ahcun a pakhatnak bik cu nangmah nih hin Pathian hi upatnak pek ding, thangṭhatnak pek ding, lianngannak pek ding, sunparnak pek ding a si. Kan nih cu thla kan cam nain dahawk kan thlacamnak ah hin sunpar le ngannak peknak nak zei si deuh? Hal. Hika cu hal kha si lo hi zala 45 cu a hal lo. Zeidah tuah? Sunparnak tuah pek. Cucaah worship timi cu tangka hal kha si lo cu. Thil hal khi si lo. Ka thari fak ti va chim tari na pu kha si lo. Cuti ti tikah nan hermi hal hau tinak cu si lo ee. Ka chim duhmi cu kan idea kan khuaruahnak hrim ah hin aw thla ka cammi hi Bawipa upatnak ka pek si. Bawipa sunparnak ka pe lai, thangṭhatnak ka pek lai ti upat pek hi cucu thlacam caan lawng ah si loin a zungzal i upatnak na pek ding, thangṭhatnak kan pek dingmi hi a kan cawnpiak duhmi si. Kha a pahnihnak kehlei ka bia kalmi kong kha si. Tunai Hebrew kan relmi te khan nan chingchiah maw? Hebrew 13, 15, 16 ah khan 16nak zawn te ah timi cu Pathian kha upatnak a pek rualrual in zeidah upatnak a pek ṭhan ti si ahcun na ke na orhlei i a ummi hna te zoh hmanh u law 16nak ah pakhat le pakhat i bawmh le pakhat le pakhat cung i zeiti ṭhatnak tuah kha philh hlah u ti. Hihi Pathian lung a tongmi raithawinak biaknak a si. Pathian biak timi cu a pakhatnak thangṭhatnak cung le a chim i a pahnihnak ah a van chimmi cu ti pakhat le pakhat i bawmh le pakhat le pakhat cung i ṭhatnak tuah kha philh hlah u. Cucu Pathian lung a tongmi biaknak a si ee. Cucaah Pathian biak kan timi hi cunglei lawng zoh i au si loin cunglei Bawipa na thangṭhat rualrual in na ke ah na or ah a ṭhumi Khrih ah na u na nau vialte cung i ṭhatnak tuah le i bawmh le i zohkhenh hi Pathian biaknak i a kalṭimi cross a si ee ti hi mah hi nih hin a kan cawnpiakmi a si ti kha langhter ta ka duh si. U le nau hna, a donghnak bik ah chim ka duhmi cu Pathian biak kan timi cu relationship a si, i pehtlaihnak a si. U le nau hna, naih u law Bawipa nih an naih ve hna lai tiah Pathian bia nih a kan cawnpiak. Keimah chungah nan um lo ahcun thei nan tlai kho lai lo te. Bawipa chung kan um lo ahcun mu thei ṭha tlai hi a har tuk dakaw. Minung sinak cu nai zuam lai le tu kum na fel ngang la le kum vui ah hin aho mi na fel la lo ti a chim awk ṭha lo cu. Minung sinak hin cun ṭhat kai ti ma ka sual chinchin ti. Minung sinak hin cun kan fel kho taktak lo cu. Kan ding rua kan tia khat le kan rak hnawm, kan hnawm rua kan tia khat le a phunphun in sin minung kan thiang kho lo, kan ding kho lo. Jesuh Khrih tel lo. Cucaah Bawi Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi cu keimah chungah in um u, ka Pa chungah ka um, a chungah ka um i nannih zong ka chungah nan um ve. Cucaah cun mitsur ruang cu keimah ka si, keimah hin i pe u law thei nan tlai kho lai. Cucaah Pathian bia kan timi cu Jesuh Khrih amah Pathian he i pehtlaih a si. Nifatin na nunnak ah thlacamnak in, Bible relnak in, khuaruahnak in, nifatin na cawlcanghnak ah amah i pehtlaih kha si. A zungzal in thla cam u ahodah a zungzal pi cu mitchin thla kan cam khawh lai. Sihmanhsehlaw a chim duhmi cu a zungzal hin Bawipa i pehtlaihnak nei u ti hi a kan cawnpiakmi si. Cucaah tuni ah bia fun ning law corporate worship timi cu a bu i Bawipa kan thangṭhatnak si. Cun a pahnihnak cu pumpak in Bawipa na biaknak kha si. Hi pumpak na biaknak le corporate worship u i kan biaknak ah a kal ṭhi. Pumpak biaknak hi tha pek i corporate worship tha pek lo ngah lo. Hi lawng hi i rin ngah fawn lo. Zarhpini rak rat i hika hrawnghrang ti i i lin i zarkhat chung du paoh i va ṭhut va dir i a ngah fawn lo. A pahnih in a kal ṭimi worship a si. Cucaah worship timi cu amah nih uk, amah nih pen, amah nawl ngeih, amah thangṭhat, midang he pehtlaihnak ah khati cawlcangh kha worship nih nifatin Pathian biaknak nih a kan cawnpiak chihmi a si. A tak in pumpak cio kan nun khawh nakhnga Bawipa sin thla ciam cio hna usih law Pathian nih thluachuahnak in pe cio ko hna seh.